Ha, nyang bék uroe nyoe geutanyoe saling menyalahkan. Mandum peureulée teungku lam donya nyoe. Dan hana mungken buet geutanyoe mandum gét agama nyoe, mandum peureulée. Umat Nabi nyan hamba Allah Taala, ka lheueh geupeugah lé Allah Taala, himpunkan kekuatan, jangan saling menyalahkan. "Wa'tasimu bihablillahi jami'an." Bak peugét dayah peureulée ureuëng kaya. Ureuëng malém geuseumeubeuet, ureuëng kaya geujok péng untuk geuaman ureuëng seumeubeuet. Meunyoe ureuëng seumeubeuet mita péng, gobnyan seumeubeuet, gobnyan mita péng, nyan hana treb meuseutro. Salah-salah si meuninggai, ka na meuninggai si teungoh. Si teungoh meuninggai. Lé ureuëng nyang na kemudahan deungon administrasi nyang ka neujak sikula, droe nyang na sikula, na ileumé manajemen, neutamong dalam pesantren, neutawarkan manajemen. Bék lucu tanyoe watée ikalon lé ureuëng di luwa geutanyoe. Maka mandum peureulée anggu. Ha, nyang bék uroe nyoe meupeusalah-peusalah, nyang jak sikula, jak sikula beubeutôi adoe meutuah. Peugét nanggroe nyoe beugét, han gét nanggroe meunyoe hana gét agama. Karena dasar gét nanggroe meunyoe gét agama, ad-dinu asasun. Dasar kemudahan dalam dunia, kalau agamanya jelas. Ad-dinu asasun, pondasi dunia adalah agama. Kalau agama tiada, maka pondasinya menghilang. Kalau agama hilang, maka dunia ini tidak akan pernah tentram. Nyoe lagée lawét nyoe. Nyoe soe keuneuk peugah kon, fakta uroe nyoe. Soe taneuk peusalah, mandum salah. Agama ka tapeumeunan-meunan. Meunyoe bak buet agama ka nyoe-nyoe kon, meunyoe masalah agama nyoe-nyoe kon. Meunyoe keu masalah donya nyan adak hana pih peuna. Meunyoe peureulée agama hat ka na, peue hana. Geulanya teumandum di Allah Taala. Ma'isyatan dhankan. Hana nyang hana susah uroe nyoe. Tameudoa mantong, bék lahé peurampok. Tameudoa mantong, bék lahé pembunuh bayaran dalam nanggroe geutanyoe. Ié ureuëng gasien teuh hai geuseumiké lé, meunyoe deuk-deuk droe geulakée meunoe kon, geulakée meudeh kon, hai bi geuteumeutôt. Masalah idrop nyang ka lheueh geupike. Geucok geutot ju geude. Idrop lé polisi. Bék mangat inan geutrok lam penjara kana Abu Pre. Meunan geucok keusimpulan. Pakon? Karena panik dalam geucok, karena panik pikiran di saat hana imbang perjalanan dengan kehidupan. Makanya harus menyatu deh. Wa'tasimu bihablillahi jami'a, bék lé tameudawa. Kafé pakat untuk dipoh geutanyoe. Pakon geutanyoe hana pakat? Untuk talawan kafé. Lé kafé seupakat untuk dipeugasien ureuëng Islam. Geutanyoe ureuëng Islam, entak ngon uroe nyoe gohlom pakat untuk tabangkit dalam ekonomi Islam. Awaknyan dimeuripée-ripée péng dipeureuloh Islam. Pakon tanyoe han tameuripée-ripée péng taneuk peukong agama Allah. Nyoe pat hidayah geutanyoe nyoe. Meunyoe abi sidroe geuseumiké, sidroe dua sai geuseumiké, hase ngku. Leubeh bak 100 droe ureuëng. Nyang keu leubeh meujeuet-jeuet teuh. Meunoe kon meudeh kon. Ilong bacut taho peungalaman lôn ngon peungalaman Nabi, geukheun lé Abi. Bak droen di Abi na neubi péng jajan nyoe. Lôn na lôn jok péng jajan. Meuti geuron droe ngon lôn. Oh kon buah geuron droe ni droe na blang ni droe boh na blang tu. Ilôn tinggai bak binéh laôt. Lôn jok jajan pih nyang kon kareuna le that péng. Ilôn pribadi pih pané péng lôn. Keudè lôn tam sapeue lôn han. Man pakon lôn mita lôn jok péng jajan pané péng. Lagée bunoe tapeugah. Kon péng geutanyoe, warazaqahum min haitsu la yahtasib, maséng-maséng na jatah droe ka lheueh geubah lé Allah. Ma meulalui lôn kadang sagai, meulalui ureuëng nyoe bacut-bacut teupok. Lôn jok péng keu aneuk miet nyoe siuroe simalam sidroe 10 ribée. Meunyoe hana lôn jok péng, icok péng gob. Nyang gak jok dayah kadang-kadang ka gadôh kolor-kolor mai. Ai pok celeng adoi. Ha, ka gadôh bajée kutang ureuëng sampoe rumoh. Leupah gadée lé icok jih lé 50 dikoh. Meudaleh keu jih ka intat u dayah. Kamoe masalah dum nyang lagée nyang ka neukalon-kalon neudeungoe-deungoe nyan, nyan hana, na nyang hana tajép peuleumah. Bék teupeue gob. Cukup paih-paih hana murit trok dayah. I luwa target. Tekong nyang paih inoe daerah nyoe masa. Ya bi nyang trok normal ju timang ho ka jak kah kuat beuet. Ha, na ideh dayah lôn ban trok ho keuneuk jak kah, kuam kau puyuh. Nyang kau puyuh, nyang keu nyan droe keudroe murit. Karena baroesa nyang deuh pedio dua boh inong tanoh. Ha, jih buet kau puyuh. Ha, yak bloe bajée barô, beuna tah sampéng, yue bloe bajée Spiderman. Ha, kon bajée koko yue bloe, bajée Spiderman. Hem droe mui, kupeue keu bajée nyan, bajée nyan na tah pah. Kupeue pah, meukawa puyuh. Nyan model-model ureuëng geukirém lé Allah Taala. Payah tueng. Meunyo nyan dek lôn nyang keudroe, lôn nyan dayah droe kusang ka salah rumoh, yo, yo, yo. Hai reuncana kuteurimong ureuëng nyang normal-normal lagée normal-normal barokon. Manyang hana normal. Hana normal meunurot geutanyoe. Rupanya nyang geujok lé Allah Taala beda lagée kheun geutanyoe. Meunan si awak droe kah adoe-adoe lôn nyang teungoh ka beuet. Bék ka pike lé droe ka teuka woe gampông lagée ka woe inoe aju kon. Sipeue-peue geujok lé Allah Taala bak geutanyoe. Yang jelas, kalau tidak lengkap para pemain, han sép ngon geutanyoe bak tajak, teuntée saja akan lambat dalam perjalanan. Bék boh-boh ngon, bék meudawa-dawa, bék baki-baki. Bék lé dawa-dawa, baik tanyoe ureuëng gampông, meunyoe peureulée gampông nyoe beugét, bék dawa-dawa. Beutameugot-got, pajan gét geutanyoe, óh watée tatem jak beuet, insya Allah Taala gét. Dan ureuëng nyang peumudah cara ureuëng jak beuet, ureuëng nyan mudah cara geutamong dalam syeuruga. Nabi ka lheueh geupeugah, "Siapa yang memudahkan orang lain untuk belajar ilmu agama, faqad sahalallahu tariqah ilal jannah." Orang yang memudahkan orang lain untuk belajar ilmu agama, maka akan Allah Taala mudahkan kepada orang itu mudah sampai ke syurga. Nyoe tanyoe na aneuk muda nyang na dalam gampông, bék sidroe babi adoe meutuwah. Gata beuna si majelis taklim, jak beuet siuroe simalam, jak beuet 3 minggu tiga. Itanyoe keupeue tujuan tajak beuet, tajak beuet, tajak meurunoe huköm-huköm ala kadar, bék peubuet-buet droe. Payah peugét aturan, payah peugét keusatuan. Na adik tanyoe inoe teungoh beuet, tanyoe mungken hana mungken lé tameudagang. Watée tajak beuet tamé péng 5.000 sapo. Na ureuëng jak beuet na 30 droe, mé péng sigoe jak beuet 5.000. Péng nyan takumpul bacut-bacut, takalon putra keubutuhan awak nyoe. Nyoe karab gantoe kitab lom. Nyoe na aneuk miet na nyang jadeh, hana jadeh jak beuet, tapi adoe meutuwah nyang ka beuet inoe, droe keu nyang beuet inoe dayah nyoe malam nyoe lôn peugah. Nyoe mungken ka gantoe kitab barô peue ka mulai ataupun gohlom. Nyang gohlom na kitab, meunyoe ya keu ngon gara-gara hana kitab, hana ngon kabloe keu woe gampông, siat treuk lheueh acara nyoe meurumpok ngon lôn. Kitab droe keu malam nyoe tabloe. Nyang bék woe gampông gara-gara hana kitab. Ka sép lôn beuet ngon kitab fotokopi. Ka sép lôn payah woe gampông adoe meutuwah hana kitab. Meunyoe peureulée kitab, peugah, padum boh peureulée kitab peue keuneuk beuet. Nyang bék lheueh kujok kitab ka peugalai kah, nyang kucok kuculok lam sel. Ngon lôn na peuraturan, kon kuabi meunan-meunan dong, kon hana geuh akai ku ilôn. Ha, sabab nyan ilôn kudahoh bak gob si. Ha. Jadi beuna aturan. Maka dalam hal nyoe nyang taneuk peugah, ilôn pribadi, óh watée lôn peubuet-peubuet uroe nyoe, nyan kon ata nyang lôn reuncanakan. Ata nyang ka geuteukeudi lé Allah Taala ngon doa-doa gurée, ngon doa bui kuta krueng, ngon doa bui mudi. Neupeugah bak lôn nyan nyang ka kapeutimang, nyan kapeutimang ju ilée nyan tilôn woe gampông kon ka geupeugah. Ka jih ka kalon that droe ka aneuk miet, aneuk miet nyang hana soe peubeuet, aneuk miet nyang hana soe tanggong jaweueb. Ubé-bé ék ka teumike, cicok peusapat peubeuet nyan. Karena amanah lôn muda lôn jak, ilôn hana tajalok kupicék-cék that trok. Nyoe aneuk miet trok-trok lawét nyoe nyang kon tadhot jih dhot lôn. Ibalah dhot. Até tayue seumayang ipeugah. Kata nyang tak tiga seumayang, nyang ipeugah na seumayang, ijak depan guru, tanyong, "Hai kah na ka seumayang goe?" Na geupeugah labia malam baroe lôn kalau wajéb seumayang. Kalau wajéb seumayang ayo. Tayue seumayang na wajéb seumayang hai umui mun 8 thon. Nang ka jeuet mayang surah bagah that ia mai. Nyan lé tho peurunoe bak jih, ho. Hai memang ka nyoe meunan. Taneuk teupeu aneuk manyak mirah. Peue tapeugah teuma, lé tamong lam meuseujid, hana tamong lam meuseujid. Ka jai ka teuta teuh hoi ka siupi-upi jih hoi kai. Pakon hana tamong lam meuseujid jih. Ibu dawa nyoe ya, mam nyang teukeudi hana tamong meuki ya, ka peugah meunyo hana tamong lam meuseujid, kujak keunan nyoe kucukuk. Ibu dah tamong ramé-ramé lam meuseujid, tapi-tapi cék-cék. Idong jih keu lôn. Droe Nabi ayu tamong lôn lam meuseujid. Ibalek deuh. Payah kutôp kitab ya treun droe. Rupanya reman awaknyan lom. Biaya nyang tamita kon bacut, Teungku. Le, 250, nyan meunyoe na mandum hana iwoe-woe gampông, 250 bak dapur umum. Nyang kon bak dapur umum nyan, nyang laén na mak na yah. Na 200 leubeh siteungoh taho teumpat dayah lôn. Man tajok péng jajan sidroe siuroe 10.000, 10.000 takali 250, kon 2 juta siteungoh keu jajan tok. Bak dapur, breueh siuroe peuet boh sa, eungkot 30 kilo. 1 juta siteungoh siabé péng. 4 juta, pat tacok péng. Hana tepat pih, hana kumita pih, kuduek keudroe kudeh. Kutéh-téh Allah Taala keudroe. Lôn téh Allah Taala, lôn kubeutôi, lôn kubeutôi nyang Nabi peugah. "Yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Singoh beungoh hana péng masa keu jajan awak nyoe. Singoh beungoh hana péng ngon bloe eungkot awak nyoe. Yak tanyong lé awak dapur umum. Abian Nabi péng, péng bu, bloe eungkot singoh beungoh. Kapreh lé kalau ngeujok lé Allah Taala. Meunyo hana geujok bagi, bèk ka meugun. Ngat tangieng tho deuk teungoh beungoh. Nyan teuka meunan ka roh engkau ila, ka yamé keunoe daya, hana payah bloe ku. Peue tak teh Allah Taala mumang keudeh. Nyoe teungoh geuteh geutanyoe bèk pungo. Maka 'oh watèe tanyoe ka tatem beuet, tatem peujak, tatem peulaku, insya Allah Taala aman. Nyang geubalah lé Allah Taala juga leubeh.